Pas duv coj na. Yog rog. Muab pas duv ua mov. Coob heev. Mus ntsia tso los. Loj ntawd puas yog pas duv? Cov ntse li daj daj ntawd. Pas duv, koj saib ntse txog pas duv nws txawv nws pas duv. Cov ntse na. Ua yog loj tuaj. Cov loj liab liab koj tsis pas duv. Ntse rog loj no ntse rog. Cov pas duv nyob ntev kawg los. Cov los pas. Tsis pas duv. Cov pas duv. Cov tuaj txwv no. Ua puas tus voos tus. Pas duv qhov ncauj tus ntse tiag. Loj no noj ib lub ib lub yuav cas rau plaub. Peb cov laub cov muab cov laub laub lub no cov. Cov tsis noj miam ntse. Yog. Ua coob no yog yus. Xav ib ntsoov tom koj caj dab. Cov ntse ib tug ob phav. Yog noj haib tiag tiag. Qhov ncauj loj los. Yog. Ib vag ntshe noj tiag tiag yog ib vag. Pub no. Pub, pub twb qhov tshawb tsis seem. Xav tuaj tsis tau tas lub pas no. Yog tej tug tsis tau laib noj. Yog zoo no koj puas kam nqis yog? Cas nqis os. Nqis mus ntxiv muab yus tom. Kuv muab cov tuag li. Ua, coob loj tiag tiag. Au pais de qhab, tsis muaj li. Ceeb tas. Ceeb tas. Pub tod ntawd los nws tsis los li os. Mas dab tuaj peb seeb ntsis. Ua loj tiag tiag pom duv thov. Pom duv nyaj, pom duv phab. Nqa ib tug hmuv tub nkaug nqa khiav. Nej rho hmuv nkaug no hauv pas laib ib tug li. Twb tsis rho hmuv nkaug kuv plhawv txhom. Koj puas kam plhawv hmuv? Kam, plhawv hmuv. Cov ntse rog tus kub tsis chob na. Tsis, pas duv mas chob no. Pas duv thiaj thij tuag lawm. Coob coob cov coob cov ntse txhua tus pas no. Thaum lawv tsaus ntuj thiab thaum sawv ntxov, lawv pub hliv hnab ib hnab lawm noj cov ntse no. Yog tsis mus thaum no lawv tso neeg tuaj saib neeg pub.